Alang rod mapantayon nga diretso ije adalan tayo iti daytoy nga agsapa baro nga kanta ije pagbaludan pakaistoryan iti biyag ni Pablo ken ni Silas. Amoy ko kabsat nakaskas daw nga talaga iti panggap ti Apo inton ipalasat mo tayo kadigiti paspasamak iti biyag amin nga kapatasan. Amoy ni Pablo ken ni Silas maysa nga ulidan dagitoy iti panagtalik ti Apo uren ulimasat da kadagiti agsasaruno nga kapadasan. Amoy ti Espiritu Santo adda dagiti saan na nga ipalubos nga paspasamak iti biyag tayo. Wen, adda ti saan na kakait nga ipalubos. Nga masapul ang nga manggagtay ti timik ti Espiritu Santo. Masapul nga adda nga talaga iti nauneg nga relasyon tayo iti Apo. Kat mabalin nga adda ti saan na nga ipalubos. Kat kunana saan ko nga ipalubos, di ko ipalubos. Adda dagiti paspasamak iti Old Testament akas kumakin ni David. Kuna iti Apo, you shall not build a house for my name because you have been a man of war and have shed blood. Masarakan dito the First Chronicle chapter 28 verse 3. Uray mat kini aring Uzziah. When King Uzziah is forbidden to burn incense. Amoy dagiti papadi kunada. Awan ti kalintigam when saan ka nga mabalin nga agpur iti insenso. Ngam inaramid na lata, nagpungtot ti Apo, dagdagos nga, naaddaanan iti kukotel ni Ari Usyas. Dagiti nalawag nga account, nga ko na ti Apo, no. Kahit kung kitaan tayo, iti pasamak ni Pablo ken ni Silas na damot tayo iti panakaibagana ti no. At sakbay nga naikulong da, agsipod ta adda ti kuna ti Espiritu Santo, nga kuna na saan nga mabalin, saan ko nga ipalubos. Ngam, nagtulnog dalata. Now, kitaan tayo basit kakabsat na ito yung pangadawan tayo, manipudmot lang iti aramid, 16 ingana ti 7, kat kasto iti panakaibasa na. Dinalyasat da iti sakop ti Phrygia ken Galatia, ta saan na pinalubusan ida ti Espiritu Santo ang mga kasaba, iti mensahe, iti probinsya ti Asia. Iti dumteng da iti bedeng iti Mysia, pinanggap da ti sumrak iti Bitinia, ngam saan manin nga pinalubusan ida ti Espiritu ni Jesus. Anya ti observation nyo kakabsat? Naglawag dito yung observation? No. When? Amuyo, tayo ukin ragsak dagito yung adipon ti Apo ni Paul ken Silas. Ije uneg ti pagbaludan. At da iti pamanagnek ta agsipod nga ti kapadasan dan idi kalman, idi naminsan, kadagiti aldaw nga naglabas kakabsat. Adda ti balaag met ti Espiritu Santo kadakwada. Isu nga nagtungpal dalang kakabsat. Ammo ni Apostol Pablo ken ni Silas nupay na ikulong da wen awan ngamin ti asunto. Malagi pi dito pakaistoryahan ni Paul ken ni Silas na ikulong da. Awan ti asunto, awan iti kaso, awan iti resibo nga indatag da. Dagito nga agreklamo. Gapu ta adda iti maysa nga balasang, daytang iti makagapu. Adda ti maysa nga balasang. Kahit kung basahan nyo kakabsat, awan ti gundaway ti nga mangbasa the whole chapter of Book of Acts. Wen, gapu ta adda ti maysa nga balasang, mamadto ket babaen iti padto na dakkel iti kwarta nga alaen iti amo na. Mabusor mo ngamin ni Apostol Pablo ta manon nga aldaw nga sumursurot ket ipukpukaw na adipan ti Apo nga kangatuan dagitoy nga tattao. Nung saan mo't ngam amuno ni Pablo dagitoy nga balasang. Ket naluganan iti dakas nga espiritu. Wen, anyat inaramid ni Apostol Pablo, pinaksyat ni Apostol Pablo babaen itinagan ni Jesucristo, pimano ti dakas nga espiritu, nadlaw iti amo ti balasang nga awanen iti pagbirukan na. Isu nga ginuyguyod da ni Pablo ken ni Silas, pinarigrigatan da, sinapsaplitan da, sada imbalod. Amoy kakabsat sakbay da nga maibalod. Nawaya-wayaan tay balasang, tidakas nga espiritu, at da iti panggap iti Apo, so nga nagmayat nga ron. Anya ti maadal tayo, iti da ito nga pasamak ni Pablo ken ni Silas. Amoy kakabsat ipalasat ti Apo iti rigrigat, sipot ta adda tinaindaklan nga panggep iti biyag mo kapsat saan biyag iti sabali kasi tinapasamak saan da nga nagreklamo taam mo da nga saan pa nga nalpas iti panggep ti Apo iti dayta nga assignment nga inted ti Apo kadakwada because they previously experienced the power of the Holy Spirit. No daduma da kami nga agisursuro kam mali metay interpretasyon ni wenno saklatan ko na ka
Taure mo daytay inang ko idi ikaskasabana da ito ni Pastora Camila Lagmay. When ngam na dado nagkamali kami nga rod ti interpretasyon mi dagiti rigrigat. Ure mo da tayo. Mabaling nga nagkamali tayo ti interpretasyon tayo dagiti rigrigat nga mapatpadas tayo. Kuna ti daduma idi nakapadas ng ti rigrigat. Ay na nga ti Apo. Binebayan na kami mo ti Diyosen. Napukaw datay ragsak tayo. Nagkamali ti pagarup tayo kakapsat. Dagiti lasalasan tayo. Laglagipin tayo. Nga usaran ti Apo anyaman nga lugar. Uray pa'y pagbuludan. Tadamot iti datdatlag nga aramidan ti Apo. Saan lang nga paraking kakapsat. Agpaay mo't iti sa bali. Adda ka man iti pagbaludan dagiti sirkumstansya. Wen, naibalod ka kadagiti adu nga sirkumstansya ti biyag. Ti Diyos lata iso ti sentro tayo taamu tayo nga dumteng ti baro nga agsapa at dati nakaskas daw nga aramidan ti Apo na nakaskas daw datdatlag nga ipakita ti Apo. No ka na ti Apo ka yes when no dinto ko mamapukaw iti ragsaken ragutay nga agtultuloy nga sumurot ken agsirbi ti Apo. Amuyo ije aramid mo't lang kitantay to dayto saan ko lang nga basahin yan. Amo da kami nga gisursuro no siyak lang nga gisursuro wen. Saan mi nga maikan iti importansya dayto nga parte ti biag ni Pablo kini sila sa masarakan ije aramid 16:37 aging gana ti 39. Ngem kuno na ni Pablo kadagiti pulis ikantay lang ti konteksto na dayto kakapsat. Ngem kuno na ni Pablo kadagiti pulis no pay awan nasarakan da basol mi. Pinasapsaplitan da kami ti sangwanan ti adu nga tattao dinto nga umili kam ti Roma. Kalpasan na pinabalod da kami. Itakayat dan napapanawon da kami. Analimad saan na mabalin. Dagatimot lang agturturay ti umay mangirwar ka da kami. Naku datan. Iso nga impadamag dagiti pulis dayto nga sao kadagiti agturturay nagbuteng da idi madamag da nga umili iti Roma da Pablo ken Silas. Isut gapuna nga napanda nagpadispensar kadakwada. Dayto ti ibagbaga kapsat nga no daduma saan mi nga maikan ti importansya dayto. Isu nga ituloy kon inruar da ida iti pagbaludan sa dadimawa ta pumano da iti daytang syudad. Rimwar da Pablo ken Silas iti pagbaludan ket nagtarus da iti balay ni Lydia. Sadyay nadanon da dagiti kakabsat iti pamati ken pinapigsada dagiti nakem da babayan iti balakad da kalpasan na pimano da iti syudad. Dati mabasa iti Aramid chapter 16 verses 37 to 40 kakabsat. Wen, apay nga sanda nga impakamo pala idi. Kumang idi maparparigatan da dagiti nga duwa. Di ba nagmet ko man nga, oy citizen kami, Roman citizen kami. Apay nga dida nga imbaga. Una, tapno didan maparparigatin. Nga mamuyo kakabsat, proteksyon iti baro nga grupo akas kumakin ni Lydia kentay gwardya. Mabalin nga oratay balasitang nga niluganan ti Espiritu Santo nga nawayawayaan. Tapno didan maumumsi. Babayan ka dagiti Romano nga adda ije Pilipos. Itataamudan nga Roman citizen gayam dagiti nga duwa ay ket napabuungan dagiti leader, napabuungan dagiti politiko kung natin manlangan. Nga biruken pay no sinut sumursurot kadakwada. Isu nga nagmayat gayam ti naindaklan nga plano ti Apo. Ure pay na ikulkulong da, naparparigat da. Amuyo baro nga simbaan ti gapo. Iti pan nakaibalod ni Paul ken Silas. Ulitag mo na. Baro nga church nga naimula iti gandat gayam ti Apo. Gandat ti Espiritu. Gandat ni Apo Isus. Amuyo ti raguken ragsak da. Saan da nga impaidam. So uremot kada tayo nga dagitay kumamot ragragsak tayo saan nga napaidam. Saan tayo kumaipaidam. So nga dagito nga raguken ragsak nga agtaod mo lang gapukin ni Apo. Saan nga napaidam. At dadakil nga ladawan na nakita ni Pablo iti gapunan o apay nga naibalod da. Pan nakaisalakan ti pamilya ni Lydia ken tay gwardya ken dagitay balod nga nagkitimpuyog iti kanta dagiti himno nga kinanta ni Pablo ken ni Silas. Laglagipon tayo nga kakabsat ti rigrigat tayo ita balay gigayam iti sabali. Balay iti tao iti ipaay na. Tay paet ken saem at dagayam ti pangge purpose ket tay purpose na
Isot mangray iti rag-ukan ragsak. Ni Apo Isus, isuna iti kaindaklan nga, ihemplo, iti panangted iti dakkel nga sakripisyo. Tapnon ti kastas si kakensak, maisalakan kamat. He was beaten, suffered and died for others. Now, iti teksto ko na, tingat rabii. Ti Hudyo wano Romano nga isip, panpanunot, titingat rabii kaya nasa uwin, malpasan ti may sangal daw. Urayin tayo ti balungal daw. So data iti panunot dagiti Romano wenno Hudyo. Anya ti adal tayo? Nagkanta ni Pablo ken ni Silas. Deklarasyon nga sadegen iti barungal daw. Agsingising ti init addan barungan namnama. Ket anya ti kaya nasawon idulin tayon ti pasamak iti kalman. Mabaling nga kasta. Di tayo kuman lipatan ti agyaman. Agkanta agdayaw ti Apo. Kaputan alpasan iti aldaw ket ikanta tayo nga adda ti barung nga namnama iti umay nga agsapa. Nudod makakapsat amok nga nalidem dagiti kasasaan dagiti aldaw tayo. Ngem no ammo tayong ket sinanama tayo iti aramidin ti Apo, mabalintay mga ibaga. Expire din iti kalman. Nalpasan ti expiration date iti kalman. Baro nga aldaw ti umayen. Now, maudi kakapsat. Normal ti tao, inton dumteng ti saan nga ipagarup nga pasamak sila kung mga gangganid. Ama pukaw iti focus tayo. Adda dagiti mata tayo kadagiti didigra. Takas tama nga talaga normal dayta. Ni imayin ti didigra adda tinapukaw. Napukawan tayo ti ingungutan ti biyag. Nakafocus tayo ijay pasamak. Ngam ti kapadasan ni Pablo ken ni Silas kakabsat nagtakkel iti nakaskas daw nga milagro. Isu iti pan nakaisalakan dagiti pamilya, gwardya ken dagiti balod. Ngamin amuyo, I'm just trying to imagine nga idi agkankanta ni Pablo ken ni Silas ay kastalaunay tating nga ti rabi. Awan ti nagreklamo no diket babaen iti rag-uken ragsakda na akaran dagitoy nagkankantada man. Nyamot ti may nga makita tayo pa nga pakaistoryaan kalpasan ti gangganad. Nako, inala na datay kampilan dati nga gwardya ket kayat nan nga papatayin iti bagina. Agsipod nga rod ta dakkel daytoy nga sungsungbatan daytoy nga gwardya no timakas ket timaray dagitay preso. Kinuna ni Pablo ket nagpukaw ko na di ka dangran ti bagim awan ti nagtaray kadagiti balod awan ti timakas kadagiti nga balod. Nakita tay gwardya tinapigpig sapay ngem gangganed anya daytoy rag-o ken ragsak ni Pablo ken ni Silas ken kadagiti balbalod. Tay gwardya nabalbaliwan tay biyag na saan nga gaputi gangganed. Napabaro iti biyag na gaputi ugali dagito nga balod bayat iti gangganed. Ni Pablo kakabsat ken ni Silas. Siyempre makita tayo nga epektibo nga talaga dati response da idin nga nayangkla datay sakada kadagiti dadakkel nga kayo. Kaysa tatay naikat tay kayo iti sakada. Dakdakkel kakabsat ti epektibo nga pangato ti pamati da idin nayangkla dagiti saksakada. Saan da nga nakafocus iti gangganed? Ngam, tay inaramid ti Apo, resulta da ito'y ti duwa nga agday dayaw. Gaputa, at rag-ukan ragsak da dagito'y nga tattao ti Apo. Ni Paul ken ni Silas, at dati rag-ukan ragsak da, nupay, nasakit dagiti bukbukod da, gaputi pan nakasapsaplit. Now, kapsat, adda ka di mo ti rag-o, ita nga adda ti rigrigat mo. Mapadas mo kadimot lang at dapay ka di day nga rag-o ken ragsak di tarignam. Anya nga tati aramidem no mapasama magking ka daytoy. Mabaling nga damaga magkin tibagik daytoy no adamat ti kastoy nga pasamak. Adda nga tama la rag-o ken ragsak ko pay agtultuloy nga agserbi ti Apo. Kahit mo nga tanga takderan ti pamatim nakasagana ka kadi no dumteng matingas to nga kapadasan. No kunam met pastor kahit kuman nga biyagan tay rag-o ken ragsak ti biyag ko. Nabayagan nga naupayak. Ita ti aldaw kapsat tapno mariing day nga
reget kan pamatim ragu kan ragsak mo. Taad da ti panggap ni Apo. Aginggat si bibiyag ka adda ti panggap ti Apo. Saan na sayang nagiti paspasamak ti biyag tayo, uray pa'y narigat. Adda gayam ti panggap ti Apo. Akas nakita tayo ti biyag ni Paul ken Silas. Agkararag tayo. Apo, naimbag kalaunay ken managayat. Agyaman kam itinaindaklan nga panggap mo ti biyag ti tunggal may sa kada kami. At agayam ti planom uray lumasat kam ti digra gangganed iti biyag. Agpaay met gayam iti sabali nga tattao. Mabalin nga isudat yung muno na santo met lang da kami nga nakapatas. Kadagiti padpatas iti biyag. Mabalin nga pakaisalakanan dagiti daduma. Ken gundaway nga mabaliwan iti perspektibo ken pannakaawat mi ti kinasiasin no. Itong hagsapa iso kumi dagiti wagas mi ket tay wagas mo isut suruten mi Apo. Ket sapay ko mata mapasamak daytoy kadagiti tunggal maysa. Agyaman kam ti parabor ken kaasim kada kami. Tulungam daytoy nga kapsat nga lumaslasat iti daytoy nga bagyo ken gangganed problema ita. Dagiti adda ti sagsagubanit na mapaimbag babaen tinagan ni Apo Hesus. Anyaman adadagsen nga awiten dagiti kakabsat ideklarak tilag-an sungbat dagiti araraw. Kabsat awadem daytoy nga sungbat ti Apo. Masapul laeng agtulnog ka ken sumurot ka iti kayat ti Apo. Ala po itedmi ken ka ti pamadayaw. Sinanama kami iti parabor mo ken ti aramidem ti tunggal maysa. Daytoy nga rod ti dawat mi amay gapu tinagan ni Apo nga Hesus mi. Amen.